Íslensku vetrarleikarnir eða Iceland Winter Games verða á Akureyri 6. til 14. mars næstkomandi. Á mótið koma keppendur og atvinnufólk í vetraríþróttum frá ýmsum löndum og í ár mótið svokallað gullmót. Gullstimpill mótsins í ár gefur til kynna að mótið töluvert veglegra og í hærra gæðaflokki en silvurmót ársins í fyrra. En hver sagan á bakvið íslensku vetraleikana? Iceland Winter Games byrjaði 2014. Á haft sambandi við okkur og spurt hvað við vildum taka við sem sagt tveimur normönnum sem væri að koma eða væri að koma til landsins og væri að, með miklar hugmyndir um skíðahátíð á vetrardæmi á Akureyri. Og við vildum það sjálfsögðu, skoða það með og þetta var sem sagt Akureyrarstofa og Markastofan sem hafði sambandi út af þessu. Og við fórum á nokkra fundi og við vorum eiginlega bara farnir til Noregs bara viku seinna til að hitta á. Og að verkefninu standa sem sagt Iceland í upphafi með Norsurunum og atvinnuþróunarfélagi kemur sterkt inn í þetta. Nú, við erum fyrsti til að ná Red Bull til landsins og Red Bull komi hérna til okkar og vildi fá að vera með þessu líka. Og svo búið að bæta spróna á þetta meira og meira og meira. Þetta byrjaði fyrir sem alþjóðleg frískíkeppni og með í samvinnu við svona mótaröð hjá AFP sem stórt fríski samband sem heldur utan alla fríski skíðamenn og svo bættum við bretta móti líka því að við erum mikil bretta þjóð Íslendingar. Og með þessu var fylgdi náttúrulega mikil nætvindaskrá og stuð og gleði og hugmyndi var alltaf að stækka þetta ennþá meira og í ár erum við búin að sameinast Éljagangi sem náttúrulega svona vetrarhátíð bara landsins eiginlega og þannig að við erum bara komin á það level núna að við erum bara að vinna í því núna og það hægt að fara inn á heimasíðuna icelandwintergames.com eða i28g.com eða is og það bara hægt að sjá allt þetta. Eins og Davíð sagði komu hingað tveir norðmenn í tengslum við vetraleikana. Við náðum tali af þeim og spurðum þá úti í þeirra reynslu af skipulagningu sambærilegra móta og hugmyndavinnuna á bakvið íslensku vetraleikana. Well, it started a couple of years ago. We've been flying over Iceland to go skiing in the United States and in Europe. And they said, why not stop here in Iceland and go skiing? And so we sort of, together with Iceland Air, we came up to, yeah, we should promote skiing here instead of everybody going somewhere else skiing. So we have to do something here and we love skiing. So, and we had bring Paul along who knows more about ski competition, arranging ski competitions. So, and then we found the locals to work with us. And you've helped manage a tournament called Norwegian Open. Is that similar in some way to what you'll be doing here? Yes, it's quite the same. I've been doing that since 2007 in Norway. So, yeah, quit doing it in Norway and bring it over here. En hvað fríski? Við fengum þá félaga til að útskýra hvernig maður frí skíðar. Well, you start in a slopes ski area and then there's some rails, which is kind of like a metal thing in the slope. And you do kind of all kinds of tricks on the metal thing. And then you ski further down and you get into a jump and you do a trick in the air and hopefully land and ski in. It's basically in big air competition, one big jump, and then you have slope style, which is several obstacles, rails and jumps, which is probably the fastest growing ski sport in the world right now. So that's why I want to bring it here. Do we have any competitors from Iceland who are good in this? There were a few competitors from Iceland last year, hopefully more this year. And so we're trying to have a class or a coaching session a few days prior to the event where we have top skiers from Norway and hopefully from other countries. Can come up here and teach the kids how to do it, so we can show, well, being taught by the best guys, and hope that will help promote the sport. Í tilefni mótsins verður heilmikið að vera á Akureyri og nágrenni, en ferðaþjónustu aðilar á svæðinu ætla að bjóða gestum mótsins og öðrum upp á ýmiss konar afþreyingu. Já, það eru fjölmargir sem að taka þátt og hérna, hann má nefna til dæmis Arctic Heli Skiing, þeir verða hérna með þyrlu.
og North Sailing þeir verða hérna með hérna skútu hérna út á firðinum og koma til með að bjóða upp á siglingu hérna að Kaldbak þar sem að menn koma svo til með að renna sig bara aftur niður í fjöru og upp í bát. Þetta allt náttla gert í svolítið í kringum að fólki þurfa ekkert að leiðast hérna. Þú veist það bara fara í fjallið, fara niður í bæ, horfa á hérna keppnina sem verður hérna Ráðastorgi, sjálfsögðu setja upp snjókallinn stóra og þú átt að geta bara við erum hér eins og að sumri til basically stokkið upp í skip og farið í hvalaskoðun og hérna og farið og niður Kaldbak á skíðum og eða bretti og þetta bara endalaust. And so far I have to ask you, how do you like Iceland? Love it. Love it. Yeah. What about the slopes? I mean the ski resort, the slopes, the lifts, everything. Is it better, worse, similar to what you're used to back in Norway? It's quite the same. Yeah, it's a nice slope for this kind of event. It's real nice. That's a good thing about this kind of skiing, is that you don't need a extremely big mountain to do it. You need a course which is a few hundred meters long. And this being close to the city and everything is perfect. What about the people of Iceland? People, we love them. Love them. Especially Northern Iceland, we love it. The food, well, and everybody's so friendly up here. Everybody says yes. Whenever we want to try to do something and make something happen, they say yes, we want to be a part of it, yep. Which is good.